Grazie a tutti Guarda e mi dice c'è qualcosa Però intanto io più ho fuoco Mi hai ucciso Ma tu mi guardi così e non mi dici niente però Scusa dimmelo mi guardi così Dimi sono andato a fuoco Il maduco che l'hai detto mi ha steso calcola Mi spezza la iota Sì no mi fa sentire male Senti parliamo delle cose serie Eh appunto